CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 16 ya laban bat 4 a shani re, Jinghpaw shata wut ta praw 1 a shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang shatu e yung e shawang hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 31 kaw nna 36, ntsa de na du sa ai wa gaw, yawng a ntsa na rai nga ai. Dinghta ga na wa gaw, dinghta ga hte seng nga ai rai nna, dinghta ga a lam sha tsun nga ai. Sumsing lamu na yu hkrat wa ai wa chyawm gaw, yawng a ntsa na rai nga ai. Shi gaw, shi mu la ai, na la ai lam ni hpe sakse hkam nga ai. Rai timung, shi hkam ai sakse hpe gade mung n hkap la ya ma ai. Shi a sakse hkam ai lam hpe hkap la ai wa chyawm gaw, Karai Kasang gaw tengman nga ai hpe madi shadaw hkap la nna, sakse hkam ai wa rai nga ai. Karai Kasang e shangun dat ai wa gaw, Karai Kasang a mungga tsun nga ai. Shi gaw shi a kumhpa wenyi hpe n tut n tang jaw ya nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sumsing lamu na du sa ai wa a lam hpe hti sumru yu ai shaloi, na la lu ga ai. Kasha hpe kamsham ai wa gaw htani htana asak lu na rai nna, kasha hpe n madat ai wa chyawm gaw, asak hkrung lam lu na n rai, nga nna Karai Kasang a sindawng kahtet ai wa gaw, dai wa a ntsa e nga nga na ra ai. San pra ai Thomas More tsun ai ga gaw, Madu hkawhkam gaw shangun ma kaja langai mi rai nga ai. Rai tim, Madu Karai Kasang gaw nambat langai ngu tsun nna, Henry hkawhkam hpe ningdang kau ai majaw, sat kau ai hkrum nu ai. Shi a matu Karai Kasang kaw na lai nna, kaga lata na n nga ai zawn, labau ting hta e san pra ai masha ni mu lu na rai nga ai. Ya dai ni na prat hta e, kamsham ai Hkristu ni hpe tengman lam hta gasat nga ai ni, shingbi shara ginra ni hta zingri ai hpe hkam ra nga ma ai. Dai ni a myit masin salum kata hta e gaw, wang lu wang lang nga hkam sha na gaw teng sha re. San Pita hte kasa ni gaw, Madu Karai Kasang hpe chyu sha kamsham kamhpa madat mara ai ni rai nga ma ai. Shing rai, anhte yawng mung, kasa ni, san pra ai ni zawn, Madu Karai Kasang hpe chyu sha kamhpa let, tengman jaw ai lam ni a matu, masha ni a akyu a matu, prat hkrum lam hpe jaw ai hku lata hkawm sa na, saw shaga la hkrum ai ni re majaw, shakut sa ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dawkta Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na, san htai lamang hta, Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban san dat ai ga hpe htai ya na, shi san ai gaw, wan wu chya nhtoi hta nawku jawng de Wa Jau n du ai aten hta sara, shing n rai sara num ni hte sha wan wu chya hkam la yu ai. Manang nkau mi gaw, Wajau hte sha n rai yang, wan wu n kam chya hkam ai nga ma ai. Wan wu chya ai shani, sara, sara num ni hte rai yang, hpa byin ai rai, chyeju hte htai ya rit. Mai sa, Lumban e, ndai ga san hpe anhte rai n htai ya yang, wan wu chya ai a lachyum hpe, shi a yaw shada lam hpe shawng sagawn yu ga i. Langai gaw, hpung masha ni a kahtan ni a ntsa de wan wu hpe chya ai, dai n rai jang mung dai hku gat bun ai. Dai shaloi, nang ga yun rai nga ndai hte ga yun bai tai na hpe myit dum mu, ngu nna tsun ai i, jau, dai na chya ya ai wa tsun ai. Dai gaw, dinghta ga prat na lam ni hpa mung n grin ai, anhte mung si wa ra ai. Dai lam ni hta anhte manoi nga nna, gumrawng gumtawng ai myit hpe koi kau na, agrin nga ai sumsing mungdan a lam ni hta manoi manat nga na matu shadum ya ai rai nga ai. Dai hpe nkau mi gaw, kahtan gaw wudang masat grai tsawm hkra chya ya rit wa jau nga nga re i? Dai n ra ai. Majoi mi dai baw bung nanhte grai shatsawm da ai baw bungding gaw mun bun yang pyi gaw rai sai. Lahkawng ngu na hta dap, shing n rai wan wu, dai gaw shawa uhpung ting a yawn hkyen myit malai ai kumla rai nga. Dai majaw anhte ndai hpe marai myit hkrai n galaw ai, nawku hpung hku, uhpung uhpawng hte anhte galaw ai. Ga shaka dingsa prat na, kamsham ai masha ni mung, wan dap hta dung, shanhte a baw hkum ni hta e, wan dap ni hpe shamawng bun, ahpre bun rai nna, shanhte a shahpyit mara ni kaw nna myit malai lu sai lam hpe e, Karai Kasang hpe madun dan ai rai nga. Anhte mung, wan wu hte chya hkrum ai shaloi, myit malai lu nna, Madu Yesu Hkristu hkaw tsun ai kabu gara shiga hpe kamsham na matu kalang bai anhte hpe shadum ya rai nga. Dai majaw, wan wu hpe kadai e mi chya ya chya ya, lachyum gaw, akyu gaw maren sha re, ngu nna htai ya dat ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jin-yang daw 6 hta shanu nga ai, Benedict Nhkum Doi San gaw, Hpakan buga hta shanu nga ai, tsaba hte ni ba, kasha ni rai nga ai, Aning Hkawn Shawng, Aning Htu, nta masha ni yawng, ngup pyaw hkam ja nga mi ga, lani mi, mung masa pyaw wa, hkawm sa hkawm wa, mai jang, bai hkrum lu na matu, Madu Karai Kasang gaw tut e akyu hpyi nga ai lam, myit dum shakram da nga ai. Matut na, Benedict Nhkum Doi San kaw na sha, myit dum nga ai, Mali Hkrang, San Hkyeng Yang mare hta shanu nga ai, Nu Dim Lahtaw Htu San yan nu wa ni yawng, majan tsin-yam hta na, lawt lu u ga hte, galaw lu galaw sha ai lam hta e, Karai Kasang wa shaman chyeju hte, ngup pyaw hkam ja nga mi ga ngu, myit dum shakram da nga ai. Matut na, Nhkum Doi San kaw na sha, shawng de, Nmawk Manbung kaw shanu nga nna, ya Jeyang lawk 5 hta, hpyen yen shanu nga ai, moi ba Sumlut Ban Mun gaw, asak kaba wa sai majaw, hkawm sa hkawm wa grai sadi na she hkawm sa u ngu, tsun shadum dat let e, moi ba hpe yu lagawn nga ai nta masha ni yawng mung, myit galu kaba ai hte, Karai Wa hta akyu hpyi n-gun la let e, kaw jang u ga ngu, ngai kaning doi mung, akyu hpyi karum ya nga ai ngu, shana dat ai hte, bai na, ya ten hta, shara shagu hkan asak kaba sai gumgai dingla law law hpe e, kaw lajang nga ai ni a ntsa hta mung, Madu Karai Kasang a laklai ai shaman chyeju hkam la lu u ga, nang ngai yawng mung ndai zawn re ai asak kaba sai ni yawng a matu, Madu Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, akyu hpyi karum ya nga ga ngu, myit dum lu ai hte, tsun shana dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut na, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai, Asum Ta Maru Lumban gaw, lam amyu myu a majaw, myit kaji karen hkrum nga ai ni, kahpu kanau makyin jinghku ni hte e, tsangkang nna, asak kaba sai ni, hkala nba hkrum nga ai ni, wenyi lam hta matsam yan hkrum ai ni, tsin-yan tsindam hkrum nga ai ni yawng hpe e, Wa Karai Kasang shalan shabran ya chyeju, tutnawng hkam la lu mu ga, nga nna, myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Asum Ta Maru Lumban kaw na sha shawng nnan, hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, Madu woi la hkrum sai, Ning Lahpai Jahkawn hte, Kut Hkai Loi Hkang na, Moi Htang hte, Laiza Hka Jang Lawk na, Aning Lahtaw Roi Ja ni yawng a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga u ga, nga nna, myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Zaubung jau aseng hta nga lai wa nna, ya Maija Yang jau aseng, Pa Kahtawng, Saint Mary, Sara Ninghtawng hta shanu nga ai Teresa, Hkang Ma Hka Nan gaw shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe e shakawn ai. anu ni a kawa shawng lam hta e n nga mat ai hta e, karum la sai makyin jinghku manaw manang ni yawng hpe e nachying wa chyeju dum ai hte e, yawng a ntsa tutnawng e grai wa shaman ya u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Prang Kadung jau aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawng, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan, Karai Kasang wa a chyeju hpe e shakawn nngai, anhte a amyu tsaw brang ni a matu, ja ja myit dum akyu hpyi karum nga ga, Wa Karai Kasang galoi mung bau sin ya u ga, n hkru n kaja ai, gumshem shen wa a machyu pala yawng mung, Karai Wa, satsan kau ya u ga law, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi ninghkring Maran Seng Naw shangwi shapyaw da ai, Shakawn Kungdawn 23, yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Tsawbung jau ginwang San Luka ninghtawn, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili jau ginwang, Nawng Lung sara ninghtawn, Nawng Lung kaw nga nga ai Cecilia Paulu Bawksit gaw, anhte ka bang dat ai laika n jaw ai rai timung, grai htup manu ai hku bai hti shalai ya ai majaw chyeju dum ai. Ari magam gun nga ai mama sara sara num ni yawng mung myit galu ai hte laika ni hpe shapoi ya ai majaw mung, ndang zun hkra chyeju dum ai. Hkam kaja myit ngwi simsa ai hte, ndai ari magam hpe tut nna gun hpai shagu shaja ap nawng daw jau nga lu mu ga, tut e kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Mungkawng jau aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, dum nta buga kaw nga ai nu hte kanam kasha ni, dum nta buga mare masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Karai Kasang a shaman chyeju hte shim lum ai hte tingnang du nga ai shara kaw ngwipyaw simsa ai hku sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga. Galoi mung kyu hpyi ya nga let, kamsham lam hta mung grau grau na shagu shaja nga lu mu ga matu, yaw shada let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang hpyen len hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Laiza 6 hta shanu nga ai tsawra ai manang jan, Benedict Nhkum Doi San, jan Marip Htang, lawk 7 hta shanu nga ai Amoi Cecilia Tangbau Hkawng Se hte Miwa mung hta shanu nga ai kanau Tangbau Lum Naw ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, magam bungli ni hta awng dang ai chyeju ni mung hkam la lu ga, myit simsa ai hte shadan shabran ai chyeju ni hte hkap madat la lu ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau ginwang Hkapra sara ninghtawn Loi Law kaw nga nna, ya lana San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, anhte a ginwang up Wa Jau Kalumban Nhkum Naw Li hte Wa Jau Kaba Joseph Kaw Lu Gam yan, galoi mung ngwipyaw hkam kaja, sali wunli hkam la lu mu ga, anhte Dingsing ginwang hta tut nna, nawku hpung masha ni hpe wenyi lam hta law law woi awn woi sa ya lu u ga, laksan kyu hpyi ya dat let, chyeju madu, Wa Jau yan ba hkoi hkap madat lu u ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten, RVA nsen shapai dat rung kaw magam gun nga ai mama John Mary Male Lu Mai gaw, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte bumga sha shagu hkan e nga nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng hte, lai wa sai January shata de Kachyi Htu jau ginwang hta sa du kawan katsan lu ai ten hta e, lam shagu hta karum madi shadaw la ya sai. Tara hkaw sara sara num ni, hpung masha, kaji kaba yawng, kahtawng mare shagu hkan na hpung masha ni yawng hpe grai myit dum let, chyeju dum ai hte, Paska a shaman chyeju hkam la u ga, ngu yaw shada let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shakawn Kungdawn 23 ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Sagu rem wa zawn Madu, ngai hpe bau sin, ngai hta hpa mung n ra nngai. Zalili sawm ai udat shara e, ngai hpe hpung shangun na, nye a myit hpe shalan shabran ya. Tengman re majaw, dingman lam hta, shi ngai hpe woi sa mi ai. Si ai karaw a shangup kata hta e, ngai gaw hkawng sa rai tim, ngai aru ara n hkrum nngai. Madu a tsawra masan daw myit, tutnawng ngai kaw hkan na ngai hte rau rai nga, rau rai, Madu a tsawra masan daw myit, tutnawng ngai kaw hkan na ngai hte rau rai nga. Na a sumdoi hte daw hkrawng gaw, ngai hpe myit shapyaw ya ai. Nye a hpyen ni a man e sha ku, nang lajang da ni dai, nye a baw hpe na man hta ya. Tengman re majaw, dingman lam hta, shi ngai hpe woi sa mi ai. Si ai karaw a shangup kata hta e, ngai gaw hkawng sa rai tim, ngai aru ara n hkrum nngai. Madu a tsawra masan daw myit, tutnawng ngai kaw hkan na ngai hte rau rai nga, rau rai, Madu a tsawra masan daw myit, tutnawng ngai kaw hkan na ngai hte rau rai, Madu a tsawra masan daw myit, tutnawng ngai kaw hkan na ngai hte rau rai nga. He, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, Ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jung ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.